O te whatalo whatu I le mai mo mai esi tātou atunu I le nei fo I tū lao le fiafi. Whatalo wha I le nganga wha alo Samoa. Pa ia ma le mamalu esi tātou atunu I ono pa ia ma mamalu masani. Pa ia wha tala le lei, mamalu wha le atunu ia tainane mamalu wha le malo. Pa ia le tua, ia ua mau fo ni lau lau tā ua. E batu ele nei whasi silanga mal whawhiloa I alo ia pa ia mal mamalu. Le tapu inga mau Samoa lo lala I Samoa matunu mamao. Ko manatu e batu le nei whasi silanga mal le whalau loa alo ia. Ona wei fo inisio tu langa le maalofia o tu le mai ia te au nei. E mai se le whainga malanga mai Samoa na nafi. Ia ona le sa inga tonga fiti mai Samoa mo New Zealand. Paula valeo le ngango le nei whaasi silanga ina ia mau pea le toa vae ma ia awal wha puleina le pa ia malama malu si o tātua tanu. O le nei sairi ngā ngase ma le sairi ngā tonga fiti ua lewa o na tatau o na whaatino ina. Pei tai ia na iei lava le ngangase I wha mai a le leita ulumanga o tāpenanga. O le tātou whainga malo whiria ma le whaatau tonga. Ia o na whaatau uloa la ia. Mai o nei whaasi silanga o tu inatu le nganga wha lalo I lau tapo I mai Samoa. Ia o loo manuia me uma talu na o tau nuu mai I le afiafia na nafi. O le mafuaanga ma le wha moe moe le lava sa tau talangi I lungo nisi fo wha talatena noanga mtusitala. Ia o no lo ubae sa afia I tau lumanga lo vau le whasolongo o tapenanga o le whainga balota. Keita I elo se mea tele wha pole naisio tātou atunu. O na o te usiu sta I tu langa o wha moe moenga ua whautua I naia o e li imata mai tei fō mai. E te tau pēnu usau e vaisia ki wha fō mai pe o tūlangai. Ia, mor si fia la le malu le tātou atunuu ina ia mau pelto fi malie ia malenganga e awal wha poleina o leo te manuia. O manatu e watu ai pesa o tau talanga wha pēnei I le whale mai o lea o te malo loma iai ma wha solo ai ia siaki ma mea uma. O lo tau nuu mea uma le tūlanga manuia, ia e mai se foli tāpo e mai isi o tātua tunu. E mo le tuaile nganga whaaftei tele Samoa, tāpo inga mau, au whainga luenga te tofi e le tua, e mai se fo I le pa ia o le tātua tunu, ia ma le tātua whainga malo. Ia, awal whapo lea. O malava o na tu matamanga mea uma le vai aso utonai, sa to e fono whaapitoa le kapeneta I les Ferreile, ono nisi fuanga te tau o na whaatulanga. Ia o manatu ai te tau loa o na whaase e tua ngalu mo le nei teimi. Ia e usau e sa ili tonga fiti ina ia maualo malosi. Tau a velfa moe moe si o tātou atanu o mo le palawina wa Samoa. Manatu ai pea e tau lava na watu seimi I teimi ia ma watu se update wha penei. O lea o te manuia I nei le whale mai middle moa. O lo o ai ma malo lo ai ia ma wha solo tonga fitinga I tūlanga te tau ai pea I le soifua malo lo ina. Me whanea manoa mo le tuaile nganga whaaftei tele, ia I la tō umana tā penanga nei wha moe moe. O na pe lava na sile fia, ia e leo ngafa tauli maina si o tātou atunu ul teimire nei. I tūlanga o le whemalanga inga, e me se fo I tūlanga masani e momoli mai ai ngase. Mo si o tātou atunu I nei New Zealand pe o tūlanga masani. E whaaftei ai na iau fo mai private. E me se fo I le fionga I le limin star. Ia ai ono e ke loma mo whaafsota ingo fō mai I nei New Zealand. Ia o leo oto ma malo lo mwhaasolo tong fitinga I nei au kilani. A mea umalava, ia o loo manuia mea I le whaasolongo tong fitinga na usa wai. Mai a fōi ona whonoa al kapeneta, ma o tu atul whaatuatuanga atoa I le fionga I le Alii Palemia le fionga ia Muripola, ana Rosa ale Morio, ma le kapeneta, e whaasolo tūlanga uma. O mai o na tāpena iai le wha moe moe o ngā luenga whaatino e meisel tāpenanga o mea uma e whaasolo aisio tātua turu nei teimi. Ia, au manatu sa mo uma o lo lalampapa au ia tunu mamao a inga wō mai masani mai se fol tāpua I mai isio tu malo. Ia, no manatu lava e awal whaapo lea tele lea tunu e whaise whaasisi langa o taunu mai nei o no tūlanga o sesi tūlanga whaapea e tū ngā tele e le ai. Paula valea o te whaafitai o mau fole taimi o te sau e siakir fō mai. E mwhaisi na malo o longa lai titi. Ia o lo mai o le lima tau sango le me umi. A wo manatu e tau pea ia o na maua le malo longa.
Ma mawal whaasiri ngā malosi. Ia wa amanuia, ma mawal soifua malolo ina lelei. Ia ufa pena fo in solonga le rifati nongo tātou ngā luenga uma. Lofangia le tua Samoa lau tāpo i mai. Mai se fo i le paia ma le mamalu Samoa lo lalampapa au i New Zealand nei. Mai se fo i tawhai fio le lalolangi. Tātou whanau no manu pe i le tua. I lo nā lofa mlo nā le i malupui pui al tātou soifua. Mo le atu foi mo ngā lofa i le Afioga le Palemia ma le tātou whai ngā malo. Mai se tūlanga tofi uma o ena te tofi mwhiriwhiria wā le tāpena ina. O le tātou nofo a England nei. Ia manatu. Wha moe mea uma i le atua e manu iei o tātou whaiva. Ia manu te leina le nei e fiafi Samoa. O le a peita tu lava tātou i nei. Pea wha pe iei nisi tūlanga mō le sila fia si o tātou atunu. A le lava o tō sila mai. O le wha mauninga. O lea o te manuia. Ia, manuia tele nei e fiafi Samoa. Manuia fo i whasausaunga. Manuia fo i whaiva matiute o le awhenga i aile nei vai aso. Au matiute mga luenga. Tātou wha moe mea umai le tua. Manu tele ina le nei e fiafi. Maos whalolo. Whai ngā malolonga file mū. Tātou tau pure laso a tae o. Wha ua wai whaiva matiute mga luenga mo uma. Mo Samoa uma e meise tātou. Le au whai te talo. Ia, la fo atu i lau tō mtawhai o i whai. Lo whangia le tua wā lau tō te talo wha manuia. A wā Samoa malona malo. Manuia le nei e fiafi Samoa u te alofa tele atu. Tātou wheloa i le vai asa fau. A soi foia mai manuia. Manuia le pō. Soi foia.